Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaq kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. Bien, kunantaj kay paqarimuypi taripakunchis pichus kashan don Julián Romero, pay kashan kay comunidad de Rosas Pampa. Allin paqarimuy kachun don Julián, kay entrevistata ruwarispa kashanchis, mayqenchus kashan radio chaskipaj. Bueno, ñanpajpi kachun doña Patricia qampaj hatun napayki y hinaspa a ver imitatasta tapurimunakñi. Ari, kay por ejemplo kay unay watasmanta pacha don Julián, imayna karqa kay kawsayniykichis kay comunidadpi, por ejemplo qankuna imaynata kay poqochikunkichis kay mikhunitasta. A ver, ñanpajmantaqa hay kaypiqa ñanpajta pero poqochinaypajqa cabezado amuyku y cabezado aspa chayta armado ruwayku chayman chayta tukuyman completota churaspaqa nayku chaywan llank'ayku wispa taspa tukuyman entonces pero difícil kay cosasta poqochiy mana ancha facilchu hinaspapis kaypiqa trabajo kunan chaymanta tarpunchis lluqsin jallmanchis y chaymanta jallmaspaqa qhuranchis después ña poqoy tukuqtinqa cosechanchis. Chaykamaqa trabajo ancha tukuy imapis trabajitopi kay campopiqa kawsayqa. Ari chantapis chay llank'anamanta imitasta tarpukunkichis kaypi? Kaypi tarpuyku papa, sara, trigo, habas, alveras, porototapis allin tarpuyku, grano, chaykunata tarpuyku kaypiqa. Lluqsimullan, quri, puqumullan. Ah, puqumullan, puqumullan kaypiqa, pero mana mancha kayniq fallanchari. Ya. Chanta jallp'itata imawan qankuna kay abonitullawanchu ovejitawan, no ve? Entonces. Ari, ari, na, chay, chaykunata mana ancha utilizaychu noqayku porque ovejawanalla noqayku llank'ayku, mana papatapis chaywan mana químicoswan llank'aychu. Ya, chantapis kay frutales parlashan poqoykunasmanta kay frutales ima frutasta poqochinkichis kay comunidad de Rosas Pampapi? Kay poqochiyku nata durazno, manzana y hinaspa tomaspis poqon pero mana anchatapunichu churayku. Poqon frutamantaqa chaykunalla poqon kaypi nuecespis poqon pero churasqapis naranjapis poqon. Ya. Chantapis kay unay unaypuniqa imaynatá qankuna reparaj kaj kankichis kay tiempota? Por ejemplo, a vecesqa ninku, ¿no ves? Sik'imira alacha kushajin o ima ima imaynapi cuentata qokuq kaj kankichis ñapis llank'anaykichispaq? Kaypi ñanpaj llank'anaypajqa najta ideasqa kanku nada kayna rumisitos k'ajtinku chhulla prieto kaj chaypi primeritoqa nakoj kanku cuentaqa kanku hinaspa killata qhawaj kanku chay pukayajtin killa lluqsimun uj lado hina pata lado qhawarisqa wanta lado qhawarisqa ninku chay chaypi paranqa paraj kay killa nisqanku kunan pero manaña chay kanchu kunanqa ni imapa ni ima willanñachu ni killa ni chay naschullas ni ima mana kunanqa yachakunchu porque unay tiempoqa tukuy laya qhawaj kanku machu runasqa ñanpa tatasqa kunanqa manaña kunanqa machayan contestañachu porque killapis hinapis pero mana paranñachu ni chay chhullasta qhawaj kanku chay joscospi chhullamuq chaytapis niña kunanqa ni chaypis qhasi chakaspis alachakun pero mana paranñachu qhasipaj sik'imirapis alachakuspa ashkha lluqsiriq lomaman kankunayqa kunanqa mana chaypis qhasi ni kunanqa niña ni imata creencia kanñachu porque uj jinamanta tiempo kutipun. Jinaña kunanqa. Kunanqa astawan ch'aki ni paritapis paramushanchu. Mana kunan ni parashanchu ni kay jina ch'aki pushan kunanqa nichi kunan kay wata poqoykamanchu. Chantapis kay culturamanta parlaspa don Julián, unay watas imayna kaj kay tiempospi, por ejemplo, ñachá poqorimojpis kay lakayotes, choclo, arvejas, kay Viernes Santo ñapis chimparimuspa kashan, chantapis imasta ruwarej kaj kankichis, por ejemplo. A ver, ñanpajtaqa ruwaj kayku, wajta Lacaumanta, wajta Angolamanta, aloveras uchu, habas uchu, tukuy ima, hinaspa chaykunasta casi ashkitata wayk'uwanku, chujllayku, papayku, y invitación poqo chayta churaj kanku mesa mesa mastaspa chay nispa, chaypi churaj hinas lacharas mask'aj kayku, llajusta, abejasta orqhomoj kayku. Kunan kunan pero chayta chinkapun manaña lachanapis ancha kanchu ni llajupis abejapis manaña ripun chay uywitaslla kunanqa ñawpajpeqa natural kaj tukuy imapis kunanqa manaña imapis llimphu cambiapun tiempo manaña imapis kanñachu. Ari, ari, don Julián, chanta chaystulla kashanman don Julián, tal vez atiriwaj tal vez napaykuriyta si uyarimuspa kashanku familiares kajkuna, kashankupunichá waj ladospi, waj departamentospi. Ay kanku, miri saludos kachun wawasniypajpis hinallataq entero familias tukuy kajkunapaj kachun uj jatun saludos chayllanta.